isining duk meme abirta inutlo thanbangphi Kt Anjona Rongpipi Arong chevoi tanglo Kt Anjona Rongpipi lake inutlo thanbangphi alang li lo thanbom lake japralangso kudam English ME school along si science subject si lo thanbom Lason si Kt Anjona Rongpipi bangsa pirthe pen avelo pu karjilong pen penang an kacharli dunlong abarim lo charli atum mate ex student la pen non kacharli dun bom owe kimi atum kamang hu aningke oya sonsi thekponlong la pen penang an owe kimi atum aphan kana hok thevik pusi ningdu chipaklang dentilo Kt Anjona Rongpipi Arong lake lakhain koi rahini sarupathar constituency ke parlo japralangso kudam singnar arong asar buramen Kt Moniram Rongpi lapen Kt jangmi rong pharpi atum asupi akleng silo bonta Kt Anjona Rongpipi kopai kelang no jok apor pepen bangso pirthe pen che unang koklo Kt Anjona Rongpipi achor lake Kt nogan singnar lasin non apor isi ningduk meme lake alang litum choboche ningkarong apor chit ahutsi alang litum penanso banghinita bangso pirthe pen che osi asupi akleng si anika sinarpi ningkan throk arta si dolang bonta pamotekang si pamang huwanglo Karbenglong japralangso pen Augustin Rongpar report Northeast Karbi Live